وعليكم السلام ورحمة الله. إن شاء الله نواصل في شرح متن تحفة الأطفال والغلمان للإمام سليمان الجمزوري عليه رحمة الله تعالى. توقفنا في باب في المثلين والمتقاربين والمتجانسين، وتكلمنا عن تعريف الصفات وعن فوائد دراسة الصفات، وتوقفنا عند أقسام الصفات. فالعلماء عليهم رحمة الله قالوا أن للحرف صفات وألقاب ومخارج، له مخرج وله صفة وله لقب. والآن إن شاء الله سنتكلم عن الصفات. الصفات قسمها العلماء إلى قسمين: صفات ذاتية لازمة، أي لا تنفك عن الحرف مهما تغير الحرف. مثال ذلك نقول مثلا تا تو تي، تا تو تي، فصفة الهمس هنا صفة لازمة لا تنفك عن الحرف ولو كان مضموما أو منصوبا أو مجرورا أو ساكنا. والصفات اللازمة إما أن تكون صفات لها ضد، مثال ذلك نقول حرف مجهور وحرف مهموس، فالهمس عكس الجهر. وصفات ليس لها ضد وهي صفات لازمة، مثال ذلك الصفير. الصفير يكون في الصاد والزاي والسين، فالصاد والزاي والسين سواء أكانوا مثلا كان الصاد أو الزاي أو السين مضموما أو ساكنا أو مكسورا أو منصوبا، فإن الصفير لا ينفك أبدا، فستبقى صفة ملازمة. ولكن هذه الصفات الصفير واللين والتكرير والاستطالة ليس لها ضد، فالجهر عكسه الهمس، لا، وهذه صفات لها ضد. أما الصفات التي ليس لها ضد هي الصفير ليس له ضد، والتكرير ليس له ضد، الغنة ليس لها ضد، القلقلة ليس لها ضد. نعم أستاذ. نعم طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. Insya Allah kita akan lanjutkan pelajaran pada hari ini bersama Syekh Abdul Razak terkait syarah matan Tuhfatul Atfal, yang mana sebelumnya telah kita bahas putar pembahasan mithlain wa mutaqaribain wa mutajanisain, atau sebelumnya hukmul lami al. Maka di sini kita akan bahas putar sifatul huruf ya, sifatul huruf. Maka di sini sifatul huruf dibagi menjadi dua ya. Pertama sifat dzatiyah atau sifat lazimah, yang kedua adalah sifat aridhah ya. Jadi yang pertama adalah sifat lazimah atau dzatiyah. Maka sifat lazimah ini sifat yang tidak pernah bisa dilepaskan dari suatu huruf. Ya, artinya sifat tersebut selalu menempel ya, selalu ikut pada suatu huruf tertentu gitu ya. Dan walaupun ya dia selalu menempel walaupun harokatnya berubah-ubah gitu ya. Maka sifat lazimah ini dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah sifat yang memiliki lawan, yang kedua sifat lazimah yang tidak memiliki lawan. Nah, seperti itu. Nah, Syekhna. نعم. وهناك صفات، قلنا صفات لازمة وصفات عارضة. الصفات العارضة هي التي تحدث أحيانا للحرف وأحيانا تفارقه. مثال ذلك النون الساكنة، أحيانا من صفاتها أن تدغم، ومن صفاتها أن تخفى، ومن صفاتها أن تقلب، ومن صفاتها أن تظهر. فهذه الصفات فهذه الأحكام تسمى بالصفات. هذه تدخل في الصفات العارضة. نعم.
Baik. Kemudian pembagian yang kedua setelah tadi sifat dzatiyah atau lazimah, yang mana di sini sifat lazimah ini yang selalu ada, ya, selalu menyertai dari suatu huruf. Kemudian yang kedua adalah sifat aridhah, ya. Jadi sifat aridhah ini sifatnya adalah kadang nampak, kadang tidak, ya. Kadang di situ diamalkan, kadang tidak, ya. Misalkan sifat tafkhim, tarqiq gitu kan. Kemudian ada di situ sifat hunnah, kemudian idgham, ya, dan lain sebagainya. Maka di sini tidak dimiliki oleh setiap huruf gitu kan. Dan di sini sifatnya adalah ya kadang nampak, kadang tidak, seperti itu. Nah, Syekhna. نعم. الآن سنبدأ بالقسم الأول وهو الصفات الذاتية اللازمة. نبدأ بالفرع الأول وهو الصفات الذاتية التي لها ضد، يعني لها ضد، وهي 5 صفات لازمة للحرف، بمعنى أنها لا تفارقه أبدا، أي تكون مع هذا الحرف حال سكونه وحال حركته وحال تشديده، مثلا كالهمس والشدة والاستعلاء وغيرها من الصفات الذاتية. وإن شاء الله وفقا لقول الجمهور وهو ما اختاره الإمام ابن الجزري عليه رحمة الله، وهي 5 صفات لها ضد. نبدأ أولا بالصفة الأولى وهي الهمس. الهمس لغة بمعنى الخفاء، يعني يختفي الصوت. اصطلاحا عند أهل التجويد هو الخفاء في الصوت، أي أن الصوت يختفي نتيجة انتفاخ الوترين. الأوتار الصوتية تنتفخ حال النطق بحرف من حروف الهمس كالفاء والحاء والثاء إلى غيرها من الحروف التي سأبينها. لو تضعون أيديكم هنا في مكان الأوتار ثم تنطقون حرفا مهموسا فإن الأوتار ستنتفخ هكذا: أث، أح، أش، أخ، فإن الأوتار الصوتية ستنتفخ ولا تهتز، لا يوجد اهتزاز للأوتار الصوتية، فقط تنتفخ. ويجري كثير لهواء النفس، فالهمس يتعلق بجريان النفس. إذا قلنا أن هذا الحرف مهموس أي أن النفس تجري فيه جريانا. مثال ذلك أت، أس، أش، أث، أح، حروف يجري فيها النفس جريانا متفاوتا بين الحروف. نعم. Nah, baik. Kemudian tadi sudah dijelaskan ya di awal, ya, di review sedikit bahwasanya di awal tadi sifat dibagi menjadi 2, lazimah dan lazimah atau dzatiyah. Yang kedua adalah sifat aridhah. Kemudian Syekh akan merinci terkait sifat lazimah atau dzatiyah ini. Ya, yang pertama adalah pembagian sifat dzatiyah yang mempunyai lawan, ya, yang mempunyai lawan. Telah kita ketahui sebelumnya yang mana sifat dzatiyah atau lazimah ini, yang mana sifat yang selalu menyertai suatu huruf, ya, baik itu keadaannya sukun atau berharokat atau apapun itu, gitu ya, dan tidak terpisahkan selamanya. Ya, misalkan seperti hamas atau syiddah atau isti'la dan lain sebagainya. Maka sifat dzatiyah ini, ya, pendapat ini sesuai dengan apa yang telah dipilih oleh pendapat Ibnu Jazari rahimahullahu taala. Maka Syekh memulai dengan sifat yang pertama, yaitu sifat hams dan sifat jahar. Yang mana kedua sifat ini berkaitan dengan dari segi mengalir dan tertahannya nafas, ya. Jadi berkaitan dengan mengalir dan tertahannya nafas. Yang pertama hams. Hams secara bahasa adalah al-khofa atau di situ samar, ya. Secara bahasa adalah samar, dibaca samar. Kemudian secara istilah adalah di situ disebutkan bahwasanya di kitab beliau yaitu samar dalam pendengaran. Maksudnya adalah samar dalam pendengaran. Karena apa? Karena dikarenakan dua pita suara watoroin, ya, dua pita suara itu membuka dan tidak bergetar, membuka dan tidak bergetar. Oleh karena itu, ya, juga disebabkan karena banyaknya udara pernafasan yang
berhembus ketika mengucapkan huruf hams tersebut. Ya, jadi ketika kita mengucapkan huruf hams, ya misalkan di situ disebutkan oleh Ibnu Jazari huruf-hurufnya adalah fahathahu syakhsun sakata. Ya, maka di situ ketika kita mengucapkan salah satu di antara huruf-huruf hams, maka di situ kita akan rasakan seperti yang telah dicontohkan oleh Syekh tadi, ya, bahwasanya di situ ketika pengucapan huruf hams, di situ kedua pita suara itu membuka dan tidak bergetar. Dan di situ banyaknya udara yang keluar ketika kita mengucapkan huruf hamis tersebut. Naam Syekhna. نعم قلنا أن الهمس هو الخفاء في الصوت أن الصوت يختفي وجريان النفس. إذن سؤال لكم ما الفرق بين النفس والصوت والهواء؟ نعم أستاذ. Nah, di sini Syekh bertanya, ya tadi udah kita ketahui bahwasanya hams ini berkaitan dengan mengalirnya udara, ya, mengalirnya udara pernafasan yang berhembus gitu. Maka di situ timbul pertanyaan, ya, Syekh bertanya apa perbedaan antara di situ nafas dengan suara dan juga perbedaannya dengan hawa atau hawa gitu ya. Nah, maka di sini Syekh bertanya, silahkan kepada ikhwah yang punya jawaban atau tahu seputar ini, silahkan bisa ditulis di kolom chat di sini. Jadi perbedaan, apa sih yang membedakan antara di situ nafas, kemudian suara atau saut, dan kemudian hawa. Gitu. Nah, tafadhol para ikhwah sekalian. Nah, Syekhna. نعم يجيبون في الكتابة ونواصل الدرس. أيوة كتابة. نعم. الآن سنتكلم عن حروف الهمس ما هي؟ ذكرها ابن الجزري فقال مهموسها فحثه شخص سكت. أي حروف الهمس هي الفاء والحاء والثاء والهاء والشين والخاء والصاد والسين والكاف والتاء. فحثه شخص سكت. إذا نطقنا هذه الحروف فإن الصوت يختفي والوتران الصوتيان ينتفخان ولا يهتزان ويجري النفس جريانا متفاوتا بين الأحرف، منهم من يجري جريانا كاملا ومنهم من يجري جريانا ناقصا. هذه هي حروف الهمس. عكس الهمس وهو الجهر. الجهر عكس الهمس. الجهر بمعنى نقول صلاة جهرية، أي أن الصوت مسموع معلن وظاهر، فالصوت يكون ظاهرا. فالجهر هو الإعلان والإظهار، أي معلن واضح، وكذلك ظاهر من الظهور. اصطلاحا عند أهل التجويد هو الوضوح في السمع. إذن عكس الأول هو الخفاء، الآن هو الوضوح، أي أن يكون الصوت واضحا في السمع نتيجة تضام الوتران الصوتيان ينغلقان ينضمان هنا ويهتزان. لو نقول باء باء باء، لو نقول أو الأوتار ستهتز، ستحسون باهتزاز هنا. وكذلك الهواء ينحبس انحباسا كليا، فنقول أب، خلاص انحبس الصوت. ونقول مثلا أب، ونقول أط، ونقول أض، فإن النفس ينحبس انحباسا تاما. نعم. Ya, kemudian tadi setelah Syekh menjelaskan tentang hams, ya, yang mana di situ ada 3 poin inti, yaitu tadi hams, ya. Pertama adalah samar dalam pendengaran, al-khafa fi saut, ya. Samar dalam pendengaran, ya, dikarenakan apa? Dikarenakan ada alasannya. Karena 2 pita suara membuka. Pertama membuka dan tidak bergetar, ya, dan tidak bergetar. Yang mana di situ
menimbulkan banyaknya udara pernafasan yang berhembus. Karena pita suara tadi membuka dan otomatis ketika membuka dia itu tidak bergetar gitu ya. Kemudian yang kedua adalah tentang jahar ya, lawannya hams yaitu jahar. Maka di sini kebalikannya. Maka di sini jahar kalau secara bahasa adalah al-i'lan wal izhar, yaitu jelas. Ya di situ jelas tanpa adanya kesamaran ya. Maksudnya apa? Maksudnya secara istilah adalah jelas dalam pendengaran. Jelas dalam pendengaran. Dikarenakan dua pita suara itu mengatup. Ya, mengatup, menutup maksudnya. Otomatis ketika kedua pita suara itu menutup, otomatis di situ akan bergetar. Bergetar dan menyebabkan banyaknya udara pernafasan yang tertahan, otomatis tertahan ketika pita suara tersebut tertutup gitu ya. Misalkan tadi telah dicontohkan Syekh, misalkan pada huruf bod gitu ya, gitu kan. Jadi tertutup di situ. Karena apa? Karena tadi sumber utamanya dua pita suara itu mengatup. Naam Syekhna. نعم. أما الجهر حروفه الباقية من حروف الهمس. حروف الهمس فحثه شخص سكت، إذن باقي الحروف الألف والباء والجيم والدال والذال والراء والزاي إلى الياء كلها حروف مجهورة ينحبس فيها النفس عند نطقها. أما باقي الحروف حروف مهموسة يجري فيها النفس جريانا متفاوتا. ثم الآن ننتقل إلى الصفة الثانية التي لها ضد، وهي الشدة. فنقول شديد أي قوي، أي عند أهل اللغة يعرفون الشدة بأنها القوة. اصطلاحا انحباس جريان الصوت. قلنا قبل قليل في الهمس انحباس جريان النفس، في الجهر قلنا انحباس النفس. أما في الشدة انحباس جريان الصوت. الفرق بين الهمس والجهر والشدة والرخاوة أن الشدة والرخاوة يتعلقان بالصوت، أما الهمس والجهر يتعلقان بالنفس. هذا هو الخلاف بينهما. فالحروف الشديدة حروف ينحبس فيها جريان الصوت عند النطق بالحرف نتيجة غلق المخرج. حروف الشديدة أجد، قطن، بكت. نقول أ، نقول أج، نقول أد، نقول أق، نقول أط، نقول أب، نقول أك، نقول أت. حروف شديدة. ما معنى شديدة؟ أن الصوت ينحبس فيها انحباسا كليا، وبعد ذلك هناك صفات سنتكلم عنها بإذن الله. Nah, baik. Kemudian tadi telah dibahas ya dua sifat sebelumnya, yaitu hams dan jahar. Yang mana tadi telah dijelaskan kalau hams itu poin intinya adalah di situ aliran udara atau nafasnya adalah di situ mengalir ya, mengalir secara berkala di situ. Jadi aliran suara tersebut berhembus ya. Adapun kalau yang jahar ya kebalikannya, yang mana di situ banyaknya udara pernafasan yang tertahan secara sempurna gitu. Dan huruf-huruf untuk jahar ini sisa dari huruf-huruf pada sifat hams yang sebelumnya. Fahathahu syakhsun sakat, untuk hams sisanya dari huruf-huruf itu maka masuk ke dalam sifat jahar. Kemudian masuk ke pembagian berikutnya, yaitu syiddah dan rokhawah. Ya, maka syiddah dan rokhawah ini berkaitan dengan suara ya, yaitu mengalir atau tertahannya suara ya. Kalau tadi hams dan jahar itu berkaitan dengan nafas, maka syiddah dan rokhawah ini berkaitan dengan suara, mengalir dan tertahannya suara. Maka di situ pengertian dari syiddah pertama adalah secara bahasa yaitu al-quwwah, yaitu kuat ya. Di situ secara bahasa yaitu kuat. Ya, maka di situ dijelaskan bahwasanya aliran ya, yaitu tertahannya, secara istilah tertahannya aliran suara saat melafatkan huruf syiddah. Karena apa? Karena di situ disebutkan alasannya karena makhrajnya tertutup ya, karena makhrajnya tertutup ya. Otomatis ketika pengucapan huruf-huruf syiddah di situ ada tertahan di situ
suaranya. Misalkan telah dicontohkan oleh Syekh, misalkan atu. Nah, seperti itu. Jadi tertahan di situ. Nah, Syekhna. نعم. عكس الشدة نقول هذا شديد قوي، وعكسها رخو. شديد عكسه رخو. ونقول في العربية رخو أي لين، سهل، لين، ليس قاسيا. فالرخاوة عند أهل الاصطلاح، عند أهل التجويد، قالوا هو الجريان التام لصوت الحرف الرخو عند مروره في المخرج. فالحرف الرخو مثلا السين والشين والثاء والحاء والخاء حروف عند نطقها يجري الصوت جريانا تاما، فنقول أس ونقول أش. لكن الحروف الشديدة ينحبس فيها الصوت، فنقول أب، أب، أك. فهذا الفرق بين الحروف الرخوة والحروف الشديدة. الفرق هو جريان الصوت أو انحباس جريان الصوت. إذا كان الصوت يجري فإنه حرف رخو، وإذا انحبس الصوت فإن هذا الحرف حرف شديد. نعم. Baik. Kemudian lawan dari syiddah tadi yaitu adalah rokhawah. Ya, lawan dari syiddah adalah rokhawah. Kalau syiddah tadi aliran suaranya, suara itu tertahan, ya, tertahan karena sebab yaitu makhraj yang tertutup. Maka kebalikannya kalau rokhawah di situ adalah mengalirnya hembusan suara, ya, hembusan suara huruf lunak yang sempurna ketika melewati makhraj tersebut. Yaitu hembusan suara huruf lunak, ya. Kalau secara bahasa adalah lin, yaitu lunak. Maka di situ hembusan suara huruf lunak yang sempurna ketika melewati makhraj tersebut. Misalkan tadi Syekh as atau ash. Nah, maka di situ aliran suaranya mengalir secara los gitu ya istilahnya. Nah, maka di sini untuk huruf-hurufnya itu adalah sisa dari huruf-huruf syiddah yaitu ajid, qatin, bakat. Maka sisanya dari ajid, qatin, bakat itu adalah rokhawah. Nah, Syekhuna. نعم. الآن حروف أجد، قطن، بكت حروف شديدة، وهناك حروف رخوة عكس الشديدة، وهناك حروف بينية أي بين الرخاوة وبين الشدة. فالشدة ينحبس فيها جريان الصوت، أما الرخاوة يجري فيها الصوت جريانا كاملا. أما البينية الاعتدال، يجري الصوت جريانا نسبيا ناقصا ليس جريانا تاما. فالبينية أي أن الحروف البينية صوتها يجري جريانا ناقصا وينقطع، يجري ثم ينقطع، فنقول إع، لا نقول إع. هذا خطأ. فسمعت بعض القراء يقرؤون هكذا، يقولون إياك نعبد، خطأ هذا. العين ليس حرفا رخوا، وإنما هو حرف بيني، فنقول إياك نعبد فقط، ليس نعبد. فالبينية هي الاعتدال عند أهل اللغة أو التوسط. وفي الاصطلاح الجريان الجزئي للصوت، أي أن الصوت يجري جريانا جزئيا ناقصا ليس جريانا كاملا. سبب هذا الجريان هو يعني يختلف من حرف إلى حرف. فسبب بينية العين رجوع مزمار اللسان إلى الوراء فيغلق المخرج. سبب بينية اللام أن اللسان يصعد إلى الأعلى وينحرف الصوت يمينا وشمالا. أما بينية الراء فإن الصوت ينحرف إلى الوسط وينقلب طرف اللسان إلى غير ذلك. النون سبب
بينيتها أن المخرج ينغلق المخرج الفموي ويبقى المخرج الخيشومي، والميم كذلك لها مخرجان، مخرج خيشومي ومخرج فموي، فالفموي ينغلق والخيشومي يجري فيه أو تجري فيه الغنة. نعم. Baik. Kemudian tadi sudah dijelaskan terkait syiddah dan rokhawah. Yang mana syiddah itu catatan khususnya adalah yang mana di situ aliran suaranya tertahan ya, tertahan. Kemudian kalau rokhawah sebaliknya, aliran suaranya itu ngalir secara sempurna atau secara los gitu ya. Kemudian di situ ya, kemudian ada sifat baru lagi antara syiddah dan rokhawah ya, yang dinamakan adalah sifat tawasud atau bainiyah. Tawasud atau bainiyah. Nah, di sini secara bahasa adalah al-i'tidal, yaitu pertengahan ya. Di situ pertengahan. Kemudian secara istilah adalah yaitu hembusan sebagian suara ya. Hembusan sebagian suara pada makhraj pertengahan ya. Karena makhraj tidak tertutup secara sempurna. Jadi hembusan suaranya adalah sebagian di situ. Jadi sifatnya nakis di situ ya. Nah, maka di situ untuk hurufnya yaitu dijelaskan lin Umar ya, pada kata lin Umar. Kemudian di situ ada Syekh beberapa kali memperhatikan terkait ada sebagian kesalahan terkait pengucapan bainiyah pada huruf ain ya. Di situ Syekh menemukan bahwasanya ada yang sangat berlebihan pada pengucapan ain. Ya, padahal kita kalau lihat dari segi teori, ain ini masuk ke tawasud atau bainiyah, yang mana di situ aliran suaranya nggak boleh terlalu los gitu ya, nggak boleh terlalu sempurna gitu, karena dia berada di tengah-tengah. Tadi contohnya sudah dicontohkan oleh Syekh bahwasanya pertengahan, iyyaka na'budu, bukan iyyaka na'budu ya, secara los itu bukan, tapi pertengahan gitu ya. Maka ini sesuatu yang harus diperhatikan oleh pembaca Al-Qur'an. Yaitu koreksi dari Syekh tadi. Kemudian adapun hurufnya misalkan contohnya lam ya, lam di situ ya, bainiyah pada huruf lam yaitu menghembuskan sebagian suara pada saat pengucapan lam ya. Karena apa? Karena ujung lidah itu menghalangi keluarnya hembusan huruf lam tersebut ya. Jadi ketika pengucapan huruf lam itu akan nampak hembusan suaranya akan mengarah di sisi kanan atau sisi kiri ya. Adapun sebaliknya ro misalkan, ro di situ yaitu hembusan sebagian suara pada saat pengucapan ro ya, karena sebagian besar ujung lidah itu menghalangi keluarnya hembusan huruf ini, huruf ro ini gitu ya. Jadi nanti ketika diperhatikan di situ ketika pengucapan huruf ro yang mana dia punya sifat bainiyah, di situ akan ada celah di tengah ya. Kebalikan dari lam tadi, dia ngalirnya dari sisi kanan sisi kiri, adapun kalau ro dari tengah ya, seperti itu. Adapun selanjutnya misalkan mim atau nun, maka memiliki makhraj memiliki sifat masing-masing. Nah, Syekhuna. Nah, الآن حروف الشدة أجد قطن بكت. حروف التوسط أو البينية لن عمر، وحروف الرخاوة باقي الحروف عدا لن عمر وعدا أجد قطن بكت. إذن الثاء والحاء والخاء والذال والزاي والسين والشين والصاد والضاد والضاء والغين والفاء والهاء والواو واللام ألف والياء، هذه هي حروف الرخاوة. إذن الفرق بين الرخاوة والشدة وبين الهمس والجهر أن الهمس والجهر يتعلق بالنفس، أما الشدة والرخاوة فيتعلقان بالصوت. الآن أريدكم أن تجيبوا عن السؤال الذي سألتكم إياه. Baik ya, sedikit mereview ya berkaitan dengan tadi kita telah bahas terkait syiddah ya. Syiddah tadi sudah dijelaskan bahwasanya hurufnya apa aja, ajid, qatin, bakat gitu ya. Kemudian di antara syiddah dan rokhawah ada namanya tawasud atau bainiyah, yang mana di situ ada hurufnya dirumuskan oleh Ibnu Jazari yaitu lin Umar, lin Umar. Adapun ya huruf rokhawah itu apa? Maka sisa dari tadi syiddah dan tawasud tadi, yang mana di situ ada fa, ha, kha, dha,
kemudian zai dan seterusnya. Ya. Kemudian yang kedua adalah kita ketahui bahwasanya hams dan jahr ini berkaitan dengan mengalirnya nafas ya. Kemudian adapun syiddah dan rokhawah ini berkaitan dengan mengalirnya suara. Nah, maka pada dua pernyataan ini Syekh kembali menanyakan terkait tadi pertanyaan di awal tadi. Ya, apa sih perbedaan antara nafas ya, mengalirnya udara atau nafas, kemudian perbedaan antara nafas, suara dan hawa ya. Maka Syekh menanyakan terkait hal ini. Silahkan untuk ikhwah yang punya jawaban bisa ditulis di kolom chat ya. Yang tahu seputar masalah ini silahkan bisa diajukan di kolom chat sekarang juga. Nah. نعم لابد أن يجيب عن هذا السؤال من يعرف يكتب. Nah, yang tahu silahkan segera bisa ditulis perbedaan antara nafas atau udara ya, perbedaan antara udara, suara dan hawa gitu ya. Ada yang tahu? ننتظر دقيقتين 2 menit. Ayo nama Syekh. Ditunggu ya 2 menit dari sekarang. Silahkan yang ada jawaban bisa diajukan. Ayo. من يجيب؟ نعم. نعم. هناك أحد أجوبة يا شيخنا. يعني أما النفس yaitu yakhruju minal khayshum wa amal hawa khata. Naam. Naam. Amma hawa yakhruju min Naam. Tabir. Fakat la tujad ijabat ukhra? Ada lagi ikhwah? Ya mungkin ada yang توجد إجابة أخرى؟ يعني النفس من الخيشوم والهواء يعني من الجوف أما الصوت وترين لا خطأ. يعني هناك الجواب يعني النفس يعني جريان النفس التي يخرج من آخر الحرف يعني شيخنا. عيد. نعم هناك الذي يكتب يعني أحد الأجوبة الفرق. نعم نقرأ الفرق بين الصوت والنفس. نعم والهواء. أي الفرق بين الصوت والنفس خروج الهواء بإرادة الإنسان. خروج الهواء يعني الفرق بين الصوت والنفس يعني خروج الهواء بإرادة الإنسان. خروج الهواء لا أنا أقصد ما هو الهواء وما هو النفس وما هو الصوت. ليس يخرج بإرادة الإنسان أو لا يخرج. فالهواء مثلا أكسجين في الجو، نجد أكسجين هذا نفس. أيضا في الرئة في الداخل في الرئتين يوجد هواء لكن ليس بإرادة الإنسان، هذا الذي في الخارج.
ثم الصوت قال له لا يحدث صوت إلا بانبعاث النفس. نعم صحيح، لا يمكن أن يكون الصوت بدون نفس، فالصوت يتكون أيضا من النفس. صحيح. أيوه. ويحدث النفس دون صوت. نعم صحيح، يمكن أن نتنفس بدون صوت. إذا انحبس النفس ينحبس الصوت. نعم صحيح. إذا انحبس الصوت لا يمنح. نعم صحيح. الصوت له مخرج ينحصر فيه الصوت. نعم. النفس له مخرج ينحصر، ليس له مخرج ينحصر فيه. نعم، النفس هذا يكون في الجوف كاملا. أيوه. من الرئتين إلى الشفتين، يعني كاملا في الجهاز النطقي. نعم أستاذ. نجيب. نعم شيخنا. نعم. ممكن. هذه إجابتي كتبتها لكم، سأرسلها. الفرق بين النفس والهواء والصوت. أولا، الهواء عبارة عن طاقة، عن قوة لا يمكن سماعها. الهواء لا يسمع. أكسجين في الهواء لا يسمع، لا يمكن أن يسمع. مثلا أكسجين، أو في الرئتين في الداخل أيضا لا يسمع، يعني يكون في الداخل أو في الخارج ولا يسمع. النفس بين الهواء. Nah, tadi yang dimaksud hawa itu ya, itu adalah salah satu indikasinya adalah tidak terdengar ya, tidak terdengar. Misalkan oksigen ya, oksigen tidak terdengar baik itu di dalam maupun di luar. Nah, Syekh. نعم، يعني الهواء يمكن أن يكون في الجو، يعني في الخارج، أو يكون في الرئة في الداخل. نعم. نعم شيخنا، ممكن أن تعيد. الهواء يكون في الجو في الخارج، لا نراه ولا نسمعه. وأيضا يكون في الرئة في الداخل في الرئة، لا نراه ولا نسمعه. Taib. Jadi hawa itu bisa terjadi di luar, misalkan oksigen gitu ya, oksigen di luar itu tidak terdengar ya, tidak terdengar. Adapun juga hawa ini terjadi juga di dalam, misalkan di dalam paru-paru gitu ya, di dalam paru-paru itu juga sama, kita nggak menyadari dan tidak mendengarnya, tidak terdengar di situ. Jadi bisa hawa ini bisa terjadi di luar maupun di dalam. Nah, نعم. الآن النفس هو أيضا هواء لكن مسموع، يسمع. نلاحظه في عمليتي الشهيق والزفير. مثال ذلك نقول هذا يسمى بالنفس. النفس هو هواء مسموع يكون أو نلاحظه في عمليتي الشهيق والزفير، فنقول نعم. Nah, ya, ini adapun nafas ya, nafas ini berarti kebalikan dari hawa tadi, yang mana nafas ini bisa terdengar. Kalau hawa itu tadi tidak bisa terdengar, baik itu kondisinya di luar misalkan oksigen ataupun kondisinya di dalam misalkan paru-paru. Adapun nafas sebaliknya, dia bisa terdengar. Dia bisa terdengar. Misalnya ketika misalkan kita mengambil nafas dan menghembuskannya kembali. Di situ kan kita bisa mendengarnya di situ. نعم شيخنا. نعم. الآن الصوت هو عبارة عن نبرة، يعني نبرة صوتية، مخرج صوتي أو مجموعة أصوات، نبرات تأتي أو تصدر عن تموجات أوتار الحنجرة. عندما تتموج الأوتار تنصدم وتفتح يخرج الصوت، ولا يحدث هذا الصوت، يعني لا يكون هذا الصوت إلا بانبعاث النفس. إذن يكون هواء ثم يتغير إلى نفس ثم يكون صوتا.
أيوة. إذن الصوت يبدأ بالهواء ثم يكون نفسا ثم يكون صوتا. إذا انحبست النفس انحبس الصوت ولا عكس. يمكن أن نقول أيوة. ولا يوجد صوت، يوجد نفس ولا يوجد صوت. ولكن إذا انحبس النفس انحبس الصوت. مثلا لو نحبس النفس سينحبس الصوت. نعم أستاذ. Nah, ya, kemudian yang ketiga adalah suara ya, asal atau suara. Jadi di sini suara itu merupakan yaitu kumpulan ya, kumpulan suara yang keluar dari pita suara gitu ya. Nah, maka di situ kita bisa tahu bahwasanya prosesnya adalah seseorang itu akan bisa mengucapkan atau bersuara ya, dia bisa mengucapkan kalimat atau bersuara ketika prosesnya yang pertama adalah adanya hawa ya, hawa tadi. Misalkan adanya oksigen atau adanya oksigen di luar maupun di dalam, misalkan di dalam paru-paru. Ya, prosesnya adalah adanya hawa dulu. Kemudian setelah itu baru proses yang kedua adalah adanya nafas. Kita bernafas. Nah, bernafas seperti itu. Kita menghirup dan mengeluarkan nafas atau udara. Kemudian setelah itu baru menghasilkan adanya suara. Ya, menghasilkan adanya suara. Maka bisa diketahui bahwasanya tidak akan bisa ada suara kecuali adanya nafas gitu ya. Yaitu yang mempengaruhi ya. Kita akan bisa mengucapkan sesuatu bersuara ketika ada nafas gitu kan. Adapun di situ dijelaskan sebaliknya oleh Syekh bahwasanya ketika misalkan kita bersuara tanpa nafas ya gimana akan bisa gitu ya. Nah, hakada Syekhna. Baik Syekhna. Nah, man indahu soal? Baik. Yang ada pertanyaan silahkan untuk para ikhwah. Fan mau tanya boleh? Nah, tafadhol Ustaz. Mau nanya tentang bedanya antara suara atau nafas yang keluar dari huruf sin sama sod, Ustaz. Bedanya. Naam. Ya Syekhna, hunaka ahadu soal yani mal farq yani as-saut yani kaifiyatun nutq baina as-saut wa sin ya Ustaz tadi? Ya. Sin sama sod. Sin wa sad ya يعني Syekhna. الفرق Aywa. الفرق بين صوت السين والصاد أو كيف؟ Naam. Naam. نعم. السين والصاد يخرجان من مخرج واحد. فالسين يعني يخرج النفس والصوت ثم يتشكل فيصبح حرفا إما سينا وإما صادا، ثم الصوت في حرف السين يخرج مباشرة أس. أما في الصاد فإن الصوت يرتفع إلى الأعلى لأنه حرف مستعل وحرف مطبق، فالصوت ينطبق وينحصر ويستعلي فيصبح الصوت مفخما. نعم. Jadi perbedaannya di situ pengucapan sin. Sebenarnya sin dan shad ini adalah satu makhraj ya, dia satu makhraj. Tapi di situ ada perbedaannya, yang mana ketika sin, pengucapan sin itu dia langsung bisa keluar ya, keluar di situ disertai dengan adanya udara yang keluar juga, langsung keluar. Adapun ketika shad ini diucapkan, ini ada proses di situ. Yang mana dia shad ini kan punya sifat yang lain yaitu isti'la ya. Maka di sini di situ ada proses menaiknya bagian punggung lidah ke atas ya, di langit-langit atas. Nah, maka di situ akan menghasilkan suara yang tebal di situ karena dia memiliki shad ini memiliki isti'la dan itbaq gitu ya. Jadi dia ada prosesnya. Adapun sin itu lebih mudah, as ya. Adapun shad itu
dia ada proses, jadi lebih ada perjuangan di situ dan menghasilkan huruf yang tebal. Nah, Syekhna. نعم سؤال Tafadhol, ada lagi untuk ikhwah yang mau bertanya, silakan. Bisa langsung atau lewat chat juga bisa. Tanya satu, Ustaz. Nah, Afwan, tafadhol. Ustaz. Nah, Ini untuk membaca huruf dzal saat sukun gimana ya, Ustaz? Contoh untuk rokhawahnya. أيوة نعم. يا شيخنا كيف نقرأ يعني حرف الذال وحرف الذال يا أستاذ الذال. Naam, Ustaz. Naam, Ustaz. Harfuz dzal. نعم. Indah sukun. عند السكون يا شيخنا. نعم الذال. نعم الذال حرف مجهور. ما معنى مجهور؟ أي أن ماذا ينحبس الهواء فنقول أما بالنسبة للرخاء فإنه رخو، فالصوت فيه يجري والنفس فيه ينحبس فنقول إلجاء ومخرجه طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا. إلجاء. فإن حرف الذال حرف رخو وحرف مجهور. نعم. Nah, zal ya, zal kalau secara tadi teori ya, bahwasanya dia memiliki dua sifat yang utama, yaitu di situ zal kalau secara udara ya, di situ udaranya itu tertahan, yang mana dia artinya memiliki sifat jahar ya, udaranya tertahan. Di sisi lain dia memiliki sifat yang lain yaitu rokhawah, yang mana dalam segi suara dia itu mengalir secara sempurna, mengalir secara sempurna. Maka di situ untuk prosesnya itu karena dia jahar, maka ditahan dulu aliran udara nafasnya, kemudian setelah itu diloskan suaranya gitu ya. Ada prosesnya di situ. Karena menggabungkan antara jahar dan rokhawah. Jadi zal ini sifatnya adalah jahar dan rokhawah. Sebagaimana prakteknya itu telah dicontohkan oleh Syekh tadi. Nah, Ustaz. طيب. نكتفي بهذا القدر أستاذ. أيوة هناك سؤال يا شيخنا. نعم. في حرف الزاي يا شيخنا. الزاي عنده صفة جهر لكن عنده صفة رخوة وصفير. نعم. وكيف نقدر الجهر يا شيخنا عند حرف الزاي؟ كيف نقدره يعني ماذا يقصد بالقدرة نقدره؟ يعني مقدار الجهر. نعم. لا ليس له مقدار. إما أن يكون مجهورا يعني ينحبس فيه النفس، وإما أن يكون مهبوسا يجري فيه النفس. والصفير صفة لازمة، صفيرها صاد وزاي سين. الصاد والزاي والسين فيها سواء يعني هذه الحروف أكانت ساكنة أم متحركة أم مشددة. وكذلك بالنسبة للزاي فهو حرف رخو يجري فيه الصوت جريانا كاملا وليس جريانا ناقصا، فيكون حرفا رخوا ليس شديدا ولا متوسطا بينيا. نعم. طيب. Jadi ini zai tadi yang disebutkan memiliki sifat ini ya, jahar, kemudian rokhawah dan sofir ya. Jadi ketiganya ini gabung jadi satu ya. Sekali praktek semuanya ada. Ya, karena di situ jahar berarti artinya di situ aliran udaranya tertahan, kemudian di sisi lain punya rokhawah, dia aliran suaranya ngalir, gitu kan. Kemudian punya sifat sofir, ya sofir yang mana di situ sifat lazimah yang selalu ada pada huruf zai ini, gitu ya. Maka di situ pengucapannya ya sesuai dengan tadi sifat yang dimiliki oleh zai. Ya, jadi adanya sifat-sifat huruf ini akan memudahkan kita untuk mengucapkan huruf dengan benar, gitu ya. Nah, Syukurna.
نعم إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر. نعم ليس هناك أسئلة أخرى، إن شاء الله نكتفي بهذا القدر نعم. نسأل الله أن ينفعنا وأن يرفعنا وأن يجعلنا وإياكم ممن قال فيهم ربنا الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. نسأل الله أن يجعلنا من المؤمنين حقا وصدقا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.